Belekena wana masingsa pade woi thangka pherang kokjagui sak deraka tiprasa sikla khorokba patimung north hangkani 10 block south tuisama PS Kanchanpurni bisingo khobjak tuisama kamiwo sarni dam tham tamani jorawo buni bagano samung khlai tongpuro asomsa pherang kokjaka tiprasa sikla khorokba borokno 10 da sak hamno gotlangjaka pherang kokjanai rok wngkha Kumarjit Riyang umor 26 Joyento Riyang umor 26 Rotonon Rai Riyang umor 33 Gulamoni Riyang umor 32 Jotharang Riyang umor 32 Borni tetri nok tui samawo Borni sak bele hemeni bagai sak hamnogo sak najatabo sak haimya angmani pherang kokjamani kok khnawi thangsuwi kya Tripura Mothani CEC member Boromgonang Philip Riyang pherang kokjnai rongno Bithibrai panyani tei rang pusarok mansak subasur kha Inyo South Samani Seharo absen thangmo thaime po ema sibai thami dokto ba atumi brasa kota o doctor ki gita o doctor na diye tomo ye dinik to bo 17 तारीख 5 मार्च 2022 टाइम to bo sajane kota sunu brono wakilungo abang khaye brown abani ka tomo sumu brono sarong hutuni sarong sakao na bro khai sa khai komo loge no bang ni khu baba pa ga khible bai tha ya ho sia kano ha ka bo khe brown tim brown no ya si be khe brown no ya si be ne ko khai brum tang ke te brown da ho si bai tha si be khe logo brown brown na ko ni no kha bro ho ma pa no ko pun tin po sia ma ke be brown kha ko ma mu ko sia ko ye bra para su pele ha para su ke to to saman chi yo dosda hospital ga tu ta doctor to me to doctor to kana tri mun ke to bro no chi bos sauni pune ka ha sabon lage to bro no stiti ya bro ya to bro no to no wara je pa khai to bro to doctor kana to wa kuni to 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 samchu mo ke je maine bele sa chi me ka pa hamu ambo se to dukesh mari mo le to bro to patin pong ya ke ba mo pong to chi chungo nam ku me ke ji to no to 합성에 맞아 남세 무슨 말이야